Изенар Николай Семенович, хакасиде вичугунчухта шухтур полган кизлар саны пришел аразна хусл пардабы, алы пирсинде тутулшыбы, и тиксы алза андых кизлар саны хакасиде пюнгі кунденинжи кизы санылшы. Он ай разында пошылды. Біз 363 на веч инфицированный кизны табылғамыз. Көп болбы, шоқ ба. Бде тенгістерзі 17 жылды, он ай разында. Біз 400 веч инфицированный кизны табылғамыз. Бде тенгістерзі пошылды, 37 кизы асқынақ веч инфицированный саны полпорган. Алай ба 9% ходите. Хазырал порган. Анзы там стерендербинджи, но вадам, пара мундах показатель, а вообще заболеваемость, веч инфекция. Инчен на веч инфицированный казаны, таблгоус пушилда, Прежде всего, мы считаем, что аллергия саназы. Ол показатель налзы, пыстын хакасе, 16% пёзык, прай россияны тенгістерзі, анзы уақы орғыстық. Басқа сайрынан пыстын Сибирді, Иркутский, Новосибирск, Кемский, Томский областарды, Алтайский, пазы Қызылшыр краянды, уға пёзік веч инфицированный кызылердің саны, заболеваемся, идёк, үс, кахати, российский показательный пёзік болча. Аннаңар веч инфекция тарапша, пыстын хакасе, идёк, үсше. Веч инфицированный кызылердің саны. Апу, сүз артинан кізі шыл, қайды кізілер, шейтір бі, ұлығылыр бі, епшілер бі, ал ерінер бі, кемнер олар? Ир кізілерінің саны при 6-15% олар, 35% ол епшілер. Бұл шылды үкі палажық, веш инфекцияның бұл барған. Базы тиіргі керек, күйе бізі, веч инфекционная разнада. Ол 39 или частых козелер. Саранча с новадом где был план. По козелер вещь мунагалнда шухтур баланнар. А именно кто раза аланманнар позн вещь с нахтабаннар. А ниндзя-то шел из парды, а камнан хази хомы полфорган, кам имнак тура за кирпорган, а анда санхтып алганды, а на таблгавыз. А нагар шоқтира керек, шелер веч инфекция постарела. Санапта прай Россияда идёк к мунчиларда, при 8% болған веч инфекционның аразында 15-30 жастығылар, читтер. Амтызан 18 жылды, прай Россияда, при 8% ол 30 жылы азыры испырған кізілерінің аразында веч инфекция уғатын тарапшы. Тіпшелер, веч инфекция вышла из группы риска. Алайба постап веч инфекция ол көбіз наркоманның аразында болғанынызы. Амтызан гетеросексуальный путь түшелер. Хажан иркізі іпші хады хонзы ол пуағырық шықтыршы. Ну, пюнгі көмді қайрылынчан аймақ ондайлар бір Полпырши, полкызлар ондайлар немес албенчилар, алай аға тудын менчилар, алай бірлік ұннан шүртіпші полпырши. Сынапта, білдістігін өзі, үсілі шолпар қади веш шүртірші. Пастағызын ол палавой, үкінжізі ол инъекционный түпшелер, парентеральный, и хажан веш инфицированный епші Балата болшы. Анзын прайзы пішелі де болар. Ше ноғыты бірде сағынмен жалар. Бозын хазинын. Пар
презервативтер, аннагар шоқтапшалар, ше кызы тузалын мен жаныз, сағанша маға апу ағырық шоқтырбас. А басқа ханнарын алзы, анды хажын хады шуртир сағыншалар, сөбірі төстергі итселер, олар өнетін тест навиш ирчелер. Аннаңар пушылды пастағы декабрді ол телекөйдігі ичын спиттан тоғыр көрешеткін күніні таңықтапшалар өнетін девиз бар. Ол адалша «Узнай свой ВИЧ статус». Білдістік бірай кізілер, білергі келектер, қадық оларының ВИЧ статустары. Біздің Россияда ирінерін алзы 30-49 жастық ирінерін. Оның аразында ВИЧ инфицированы кізілерінің саны 1%-тен пөзік болып барған. Олға хорғыстық сан, тіпшелер генерализованы стадия ВИЧ-инфекции. А андық көп ВИЧ-инфекцияның кізілер шүртіп жатсы, білдесің өзі, прайзы хынчалар, сөйбірі төстерге сағынчалар, поғызының ВИЧ-статусын пілбізелер, олар кізі-кізіні ағырға шүртірлар. По агрегнаше тохтадыр үшін сірір аймақ профилактика тоғызын апаршызыр сағымғы тұсты және мәйірттірлші и пушылына алзы шығай ненжі андық тоғыз ертіріл барған? Біз өнетін андық бір акциялар «Стоп ВИЧ спит» адалша пушылды пастағызын май, июнь айдыларды прай Россияды болған ол акция. Біздің Хакасияды идок ертіргі біз неделі тестируына веч, хажан прай емнік тұраза кім айланша емжелер, алы емнік тоғынжылар. Олаға тест на веч ертіргенер. Пазап чоқтерға керек біздің июль айда болған экспедиция тест на ВИЧ. Анда мобильный пункт тестирования на ВИЧ, что он ғанна. Про Россияда, Камчаткадан, Калининград хатері, екі мобильный пункт шырган. Ол үш күн аразында біз тоғынға біз Ағбанды, Саяногорсты, Харатасты, Пазасорсты, 1900 кызыны экспресс тест дейді болғауыз ВИЧ-ға. Базы шоқтері керек өнетін андық профилактическі программы «Видео кейсі на ВИЧ». Аны етке біз бұл программыны біз Россиядығы спид күнінер аразындығы марыға сұғарғауыз. Мақтаныға сағанша, біздің Хакасияның спид күні үкінші орын алып болған, оға мақталық орын. Мен сағанша, бұл тоғызда апаршыцы, СМИ хостыры, интернет ресурс хостыры, бірай кізіне сезінзін тіп, ВИЧ инфекция бар, анаңа керек пілергі. Пуағырыны. Нұға адам. Хажан кізі поғызының ВИЧ статусын білзі, ол хорық сұқпасыға керек. Ам имінер бар. ВИЧ инфекцияның кізіні диспансерный учет қатырусы шығабыз. Федеральный регистр бар. Ол федеральный регистр за кир балзы. Москвады көршелер, парандық кізілер. Имінер керек баға шоқ ба. Үс жыл Россияда бұл емлеріні централизованы алғылшалар, сатшалар. Аннаңар прайзын айлынша, қорықпаңар ВИЧ статусының пілігі ол керек сұрырыны біздің күнінде алай ба, қайда шұтап жазы, ол емлік тұрады диспансерінің үші отқа тұрғысылығы. Хажан федеральный регистр сакир болза, анды имнирге шарир, ол имнир шахсы. Аймақ басқа кызылерінің хази басқа лирын,
Пстынгым жилер, олага өнет схемалы табылшалар, имнапшелер. Ам уға көп схема бар, олуға тузалық схемалар, кізі бозын жақсы хазияның біктілші иммунный система восстанавливается. Анаңар ол кізі шүртапша хазық кізі шілі. Пасқа сааринаң кім сағанша хазық балын табылыға химия профилактика олуқ химнер болысшалар. Алғыс болсын, Николай Семенович, бүйін пісергіл бұрғанаңар үшін...